Hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan, hái re Arkan. Karwane Hamdosana Pakistanor hár báiyor foranot cánti nái. Añárar dil beci hañder. Kiyólla buli hoilé, Mog Borma aijja Arkanor musolmanor uore ze zulumgín gorér, ar musolman maa boinaindóre zindila gorí izzotore borbad gorér, dudor fuain maar bukottú hári loi zolai der, Arkanor hoccá bura musolmanore kosúr sára dóri dóri 20-25 bosór ziyólot der, ar baf báiyaindóre mari mari félai der, mosóit modarasa zolai der. Ki iín duniyar 1 arob 40 kuthi musolmane nodekér? Añára endila gorí nomati tákile, sók bon gorí rakíle, ar Arkanor musolmanottú zorurot kiyór yían sai fura nogoillé, Allaye añára nodóribo? Aijja Arkanor hár musolmane fura duniyar musolmanore yían hoódde ki, يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك في العبادة تلعب. من كان يخضب خده بدموعه ونحورنا بدمائنا تتخضب. Ó báiyain, onora ekkín hoóna, Arkanor musolmanoré ze zulumgín ór, iínor mazé añárar ki ki goloti asé? Zahiri halot loi aijja e hotágan buzá zar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. 70 bosór loiti añára zulumor holot fici, kintu Allar naformani hono ekkán no cúri. 70 bosór loiti añára zulumor holot fici, kintu Allar naformani hono ekkán no cúri. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. Muke Allah Allah bolo, tole suri deha zar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Añára noni hijrot goillám de azadilla bóli. Hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Añára noni hijrot goillám de azadilla bóli. Hijrot gorí Rohingya báiyain ki gorílam toiyari. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. Azadi hon ham loi faiyum, hikka nozor ka nozar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Arek zonor handot rakí bonduk solai to kya sar. Górot boiça boiça añára hamor notija tuwar. Arek zonor handot rakí bonduk solai to kya sar. Rohingya báiyain hotát sailé boro badur deha zar. Rohingya báiyain hotát sailé boro badur deha zar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. He hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárar loi bezar. Kiyé nizor jan di more, kiyé nam tuwai more. Ar hodúne koumor namot nizor nizor fet bore. Kiyé nizor jan di more, kiyé nam tuwai more. Ar hodúne koumor namot nizor nizor fet bore. Hók hotágan kiyóre kiyé buzáiballa kiyá no sar? Hók hotágan kiyóre kiyé buzáiballa kiyá no sar? E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárálloi bezar. Hotte loti Rohingyar uore jihad foroz ói roiyé. Foroz asé nizor zagat, aró foroz ói giyé. Hotte loti Rohingyar uore jihad foroz ói roiyé. Foroz asé nizor zagat, aró foroz ói giyé. Buzá no zar kawic ehón koume fotwa kiyá tuar. Buzá no zar karwa ehón koume fotwa kiyá tuar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Zahiri halot loi aijja e hotágan buzá zar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárálloi bezar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. E hotálla Rohingyar uore e musibot lor horar. Añí buzí de Rohingya báiyain, Allah añárálloi bezar.